Таатта улууһун Игидэй оскуолата улууска хайыһар сбордарын ыытар тирэх пуунунан буолар. Ол эрэн материальнай-техническэй база ситэтэ суоҕуттан оҕолор кыһыҥҥы кэмнэргэ анал станоктарга эрэ илиилэрин ахтаран эрчийэллэрэ. Бэл, 2016 сыллаахха хаарынан манеж оҥостон турардаахтар. Өр кэмнээх туруорсуу оннуттан хамсаан саҥа оскуоланы кытта сэргэстэһэ хайыһар-маньыһа үлэҕэ киирдэ. 105 метр усталаах, 20 метр туоралаах, анал хостордоох сабыылаах манеж сайыннары-кыһыннары үлэлиир буолуоҕа. Ол курдук кыһынын хайыһарынан сааскы сайыҥҥы ыйдарга ролигынан сүүрэн дьарык сылы эргиччи быстыбакка барыахтаах. Ис өттүгэр икки тимир оһох турар, буочука оһохтор. Ону отуннахпытына минус 10 градус буолар, онон оҕолорго билигин сүүрэллэргэ условия баар курдук буолла. Оннуттан хаар кутуллубута, ньаан ылаас соҕус буолан хайыһар үрдээҕин барар. Оҕолор астыналлар. Инникитин өссө перспектива биатлон киэнин манна өссө тиир эбэн биэриэхпит. Онон биатлоҥҥа эмиэ дьарыктаналларын курдук. Оннуттан легкоатлетическай игин көрүҥнэргэ игин барыта барыаҕа. Манна даҕатан эттэххэ, хайыһардыыр сүрүн сирдэригэр Күбээдики алааска эмиэ иттэр, таҥас уларыттар дьиэ тутаннар, хайыһар спорда бу түөлбэҕэ өссө сайдарыгар эдэр спортсменнар спортивнай маастарыстыбаларын үрдэтэргэ бары условияны олохтоотулар. Вера Матвеева, Альберт Попов, Саха телевидениетэ, Таатта.